Reit, y sialens gyntaf da ni am trio wneud, da chi angen bod yn sharp tuck, bod o llawr gyffyrddus yn y stafell dduw, ar y carpad, allan tu ar y gras, neu os gyda chi rhyw fath o mat adran y tŷ. O sharp tuck, da chi'n trio rocio nôl amlaen, a mae hwn yn anodd i ddechrau, a da chi'n rili gorau gweithio eich bol am yn defnyddio'r cyhyrau i gyd. Briliant, Arianna. Os mae hwnna'n hawdd, y sialens y step nesa, cam nesa, bydd trio dal shoulder stamp ar eich sgwydda. Trio gael siap rili syth, traed yn pwyntio at y to. Mae dwylo medru bod yn fflat, neu maen nhw medru mynd o dan pen ôl yn gafel eich corff i fyny. Os mae hwnna'n hawdd, da chi'n medru trio wneud siap yn plygu un goes, neu trio dal siap fatha stradl. Da iawn, Arianna. Y cam olaf o'r sialens yma ydy rocio nôl amlaen a trio weld os da chi'n medru sefyll heb dwylo. Mae'n anodd, mae Arianna dangos unwaith eto, a push mawr i fyny ar eich traed ac i sefyll heb dwylo. Da iawn.